Җиттем, палаткамды алдым, дуттар, мин Йыһан күренеше менән танышырга килдем. Мин кош юлында. Әлбиттә, һүз безнең галактика тураһында бармай. Бына инде 6-нчы тапкыр үткәрелгән Кош юлы Башкорт бард фестивале хакында. Тәүге 5 ел ул Янсура районы табигатендә үтһә, быел фестиваль локацияһын алыштырды. Шулай итеп, Әбйәлил районы беренче тапкыр Кош юлына килгән хәбәрсене нисек каршы алыр икән? Мин киләүгә Кош юлы яланы тәүге кунактарын кабул иткән ине. Республикабызның төрле тарафтарынан йылган кызлар-егетләр урынлашып йөрөй. Кемдер палатка кора, кемдер ашарга бешерә, ә кемдер табигать кусагында интернеттың булмауына һаман да ышанып бетә алмай шикелле. Походка сыкканда егетләр нисек туплана? Күбеһенсә без һатып алдык инде магазиндан, ләкин өйдән дә үзебез менән әсәйбез бешергән нәмәләрне алып килдек. Тауык итеннән хурпа бешерергә йөрибез, тагы ла шашлык ашарбыз. Рецепттар китабы алып килдеңме? Юк, бында безгә өлкән апайдарыбыз килә кичкә карай. Шулар безгә ярдәм итәләр инде бешерергә. Һин кайдан килдең һәм кемдер менән? Мин Уфа калаһыннан килдем. Агайдарым һәм әхирәтләрем менән бында урынлаштык. 5 сәгать юлда, әлбәттә, ары барһак та, барыбер бик шатбыз, чөнки Кош юлы фестивале нык оҙаҡ көттөк. Күреп тороуығыҙса, кешеләр төркөмдәргә бүленеп үҙенең лагерын ойоштырған. Айсулпандың палаткаһы яланда булһа, Русландыҡы тау итәгендә урынлашҡан. Тәбиғәттә торлаҡ мәсьәләһен хәл итергә кәрәк. Без палатка ҡорабыҙ. Әллә минең палатка үҙенсәлекле, әллә минең ярҙамсыларыма оҫталыҡ етмәй, дүртәүләп бер палатканы бик оҙаҡ ҡорҙоҡ. Минең ярҙамсым Кош йылы фестивален бер нисә тапҡыр еңгән Тимур Ямалов. Уны бында бөтәһе лә ярата шикелле. Хәҙер итбат итәм. Кош юлы фестиваленең иң яратҡан ҡатнашыусыһы кем? Тимур Ямалов. Тимур Ямалов. Уникешка тенерлайда. Ильяс Толбаев, Тимур Ямалов, Лили Даутова и Иршат Сулейманов. Тимур Ямалов. Иң оҫта гитарасы минең палатка ҡороусым булғас, мөмкинлек менән файдаланып гитарала уйнау буйынса бер нисә дәрес алайыҡ. Кош юлына килгән һәр кем бер-ике аккордты булһа ла белергә тейеш. Тимур агай миңә ярҙамға килергә булды. Тимур агай, әйҙә мине өйрәт. Иң еңел аккорд һәм һәрбер гитарала уйнаған кеше белгән аккорд ул АМ тип атала. Шул АМ була. Хәҙер Һәм ҡайҙа? Өсөнсө. Ошо бармағыңды ошо струна ҡуйһаң, и бармаҡтарыңды шулай тотор. Ошай. Юҡ. Ошай тотор кәрәк. Сөнки әгәр былай тотһаң, алттағы струналар ишетелмәй. Түгелме? Дөрөҫ. О, миндә лә сыға. Ә һин нисә йәштә гитара уйнарға өйрәндең? Мин 16 йәштә шикелле. Амына һинең йырҙарыңды барыһы ла ярата, белә. Сере нимәлә? Сире әлдә күңелдән сыҡҡанда күрәһең. Сөнки улар оҙаҡ язылаларҙың биттәре 2-3 йылдар булып китә шуны. Бер ваҡытында йыр яҙам тип уйламаған инем. Килеп сығалар. Ошолай. Минең уйлауымса, мындай уҡытыусы менән киләһе Кош юлында мин дә ҡатнашырмын. Гитара менән мауығып, саҡ төшкө аштан ҡалмағанмын. Ә беҙ беләбеҙ, тәбиғәттә ашаған ризыҡ иң тәмлеһе. Беҙҙең лагерҙа ашыу өсөн егеттәр яуаплы. Ваҡытлы ашнаҡсы Шәфҡәт ағайға 5 ҡуйырға була. Әйткәндәй, Кош юлында йырларға килгән йондоҙҙарҙы ла үҙенсәлекле ролдә күрергә мөмкин. Ришат Сөләймәнов, мәҫәлән, гитараһын бер көнгә балтаға алыштырды. Беҙҙең Ришат ағай гитарала ла шәп уйнай, балта менән дә оҫта ҡуллана. Ришат ағай, әйтегеҙ, балта менән гитара эшләргә буламы? Була, йәш саҡта беҙ гитара эшләй торғайны. Консервный банка ҡыҫтыраң да, унан да струналар. Бу яҡта сөйгә ҡатаң да, әйҙә. Бер-ике йырға хватать торғайны струналардан үҙлә. Быйылғы йылда һеҙ ниндәй йыр алып килдегеҙ? Бик актуальный гына йырҙар. Икәүле про любовь, берәү пикапер тигән иптәшкә бағышлағайным. Икенсеһе һин типичная ҡыҙыҡай безегитная. Исемдәрен кем уйлап таба? Мин үҙем. Ҡыҙыҡ название буға шуға сочинить итеп дә ҡуйҙым. Көн дауамында быға тиклем бер-береһен бөтөнләй белмәгән кешеләр дуҫлашып та өлгөрҙө.
кояш батуга бергәләшеп йырлай да башланылар. Кош йылы фестиваленең бик шәп йолаһы бар икән. Кисен бар катнашучылар да зур усак янына йыела. Усак янында гитараларда һанай башлаһаң, тиктәнән ашу. Бында танылган йондоҙҙар да, өйрәнсектәр дә бар. Улар усак янында барыһына ла яҡын башҡорт йырҙарын башҡара. Ниңә быйыл килергә булдың? Быйыл сөнки минең алгы бирмәйем, яғы бирмәйем, онда беттем. Минең вакытым күп. Концерттар куй бирәм атайым мен. Азамат кош юлына тамашасы буларак килһә, минең яңы танышым Заһир катнашыусы. Нисә ел катнашам дип теләп йөрүнең һәм нисәнче елда катнаштың? Беренче тапкыр катнашырга теләк 2014 елда килеп туган, ләкин йыр сыгар булманы. Ул авыр эш минеңсә йырды сыгару, йырның текстын табу һәм 2015 елда Аллага шөкер сыгардык һәм катнаштык, ләкин үтеп булманы. Торган каршы фестивальгә быел шул 2 йыр менән Аллага шөкер үттем. Заһирга уңыштар теләйбез. Тагы ла фестивальдә уңыштар Фәизгә кәрәк буласак. Гитаранан мин 9 класстан алып заниматься итәм. Шулай. Кызларга нык охшайм дип, аларга бит гитара уйнаган, гитара охшай дигән. Шуның өчен генә өйрәндем, а потом уже пошло-поехало инде шулай. Шуннан кызларга охшап буламы? Мына минең моторыма бер кыз кайтыра, шуны үземнән алып келдем. Уже үзенче ел беренче тапкыр өйрәнгән, мен прям караныло и всё. Кассетка китмәне ла иде. Төп мәгънә кигәндең ул только тәҗрибә алу өчен, теге карап, теге хокланып карар өчен. Но еңеү, конечно, хотелось бы. Хотя бы үзенче урын бирһә шунда теге. Бер каподастыр да атып бирмәннәр өчен. Теге 2 ел буе, 3 ел буе каләмдә бәйләп уйнап өйрәнәм инде шулай. Быйыл каләмең кайда? Быйыл каләмде нимә эштәм тием мин уртансага кәләш алдылар, кәләш миңа каподастр белән китте шулай. Шулай хәлдәр. Усак янындагы тамаша ул зур фестиваль алдынан репетиция гына. Төп сара иртәгә көтелә. Быелгы кош юлының үзенчәлеге нимәлә? Бәлки үзенчәлеге дип әйткәндә, быел әйтеп китәргә кирәк, организаторлар, оештыручылар тулыһынча икенче, менә без үзебездә оештыручылар буларак сынап карарга булдык һәм безнең беренче шундай эшебез дип әйтәйек инде. Һәм быелгы кош юлы Рәмил Колдәүләткә багышланган шагыйрь. Усак янында йырҙар таңга тиклем тынмаясаҡ. Әммә миңә иртәгә лә эшләргә. Беренче көн тамам, бөтәһе лә урынлашты. Иртәгә безне бик мөһим саралар көтә. Хәйерле төн, дуҫтар. Мин әле уянып та өлгөрмәгәнмен. Операторыбыҙ Наил ағай таң менән килеп, кош юлынан кадрҙар эҙләй башлаган. Әле бөтәһе лә уянмаһа ла, егәрлерәк ял итеүселәр эшкә тотонған. Тимәк, миңә лә уянырға ваҡыт. Дуҫтар, кош юлына килеп бер нәмәне аңланым. Палатканы гитарасылардан алыҫыраҡ ҡуйырға кәрәк. Улайһа йоҡо туймай. Төн эсендә ҡунаҡтарҙың һаны ла артҡан, палаткалар ҙа күбәйгән. Ялан нимәһе менәндер ҡырмыҫҡа иләүен хәтерләтә. Йоҡо туймаһа ла эшкә тотонорға ваҡыт. Сөнки ойоштороусылар бай программа әҙерләгән. Уларҙың иң тәүгеһе түңәрәк өҫтәл. Унда активистар кош юлының киләсәген асыҡланы, фестивалдың форматын билдәләне һәм бөгөнгә эш планы ҡорҙо. Бик мөһим ҡарарҙар күтәрелде бөгөн түңәрәк өҫтәлдә. Әммә шуларҙың араһында иң мөһименең береһе булды инде яңы катнашыусыларҙың нисектер профессионал үҫеше гитара яғынан да, йырлау яғынан да, сығыштар яһауы яғынан да. Шуға күрә шул һорауҙарға быйыл әҙерәк күберәк иғтибар бирелер инде. Кош юлының ниндәйҙер йолалар бармы? Кош юлының бер генә бик мөһим йолаһы бар, кигән икән уйнала йырҙа. Кош юлының киләсәге өсөн янып торған йәштәр булғанда, фестиваль оҙон ғүмерле буласаҡ. Кош юлында төрлө кешеләрҙе осратырға була. Был егеттең исеме Данил. Ул үҙ ҡулы менән арбалет эшләгән һәм бында алып килгән. Атып күрһәтәһеңме? Әйҙә. Быйылғы кош юлы нимәгә генә өйрәтмәй.
палатка корырга, әдрәк кенә гитарала уйнарга, арбалеттан атырга, былай дәвам итһә, бәлки кискеһен һунарга ла барып килермен. Кош йылына йырсылар гына түгел, спортсылар да йыйыла. Бер майдансыкта волейбол уйнаһалар, икенсеһендә футбол бәйгеһе башланды. Бакһаң, яшьтәр араһында футбол менән мавыгучылар күп икән, сөнки командалар етерлек. Һин Кош йылы фестиваленә касан килдең? Бүгін генә килдем, без палаткалай йокламайбыз, гомумән мына егеттер менә йылышып, футбол турында ишеттек тә уйнайдар дип, шулай монда килгән. Ә һеҙ беренсе уйынды нисек уйнадығыҙ? Беренсе ойында бик яхшы уйнадык. Аскардарды, аскардарма уйнадык. Аларда гомердә лә енгән юк инде. 2 голды мин индердем һәм моның бик шатмын. Футболсылар бәйге менән бик мауыгып киттеләр. Хатта ҡойоп ямғыр яуғанда ла уйынды туҡтатманылар. Әммә бөтәһе лә спортсылар кеүек сыдамлы түгел. Күптәре ямғырдан йәшенеп тордылар. Ямғыр яуға һин нисек ҡарайһың? Мин бик яҡшы итеп ҡарайым, сөнки һауа торышы ул һәйбәт бөтәһе. Тәбиғәттән насар һауа торышы юҡ ул. Һауа торышы ҡыуандырмаһа ла, силәбеләр бирешмәй. Силәбелә башҡортса йырҙарҙы үҙегеҙ өйрәнәһегеҙме, әллә бергә йылып өйрәнәһегеҙме? Без бергә йылабыҙ, беҙҙең музыкальный биш бармаҡ тигән сара бар. Шуны айына бер тапҡыр үткәрәбеҙ. Экранға бөтә сығарып, йырҙарҙы, текстарын бөтә өйрәнеп йырлайбыҙ. Зилә силәбенән бер үҙе генә килмәгән, уларҙың делегацияһы Кош йылында иң ҙуры. Беҙҙең делегация ҙур, 30 кешенән тора. Башҡорт йырҙарын Кош йылында ғына ишетмәйбеҙ, Силәбе ҡалаһында ла йыйылышып, гитарала уйнайбыҙ. Силәбе йәштәре бик әүҙем булып сыҡты. Кош йылы буйлап тип аталған квестта ла һынатманылар. Икенсе этапта минең күҙемде бәйләп, змейка менән ебәрделәр инде, йылан буйлап һамаҡ. Һәм инде бында күбеһенсә тикшерәләр, командаға ышанысың бармы, юҡмы? Квест барышында бирелгән һорауҙарға яуап ҡайтара алдығыҙмы? Әлбиттә ҡайтара алдык. Улар һорауҙары бик ҡыҙыҡ булды. Кош юлы менән бәйле булды һәм һәр берендә без ошолай бәләкәй генә ҡағыҙ алдык. Унда һандар ине. Йылдан-йыл фестиваль яңы бард йондоҙҙарын аса. 2017-лә Кош йылында кемдең йондоҙы атылыр икән? Ғәҙәттә концерттар тамаша залында үтһә, Кош йылы концерты тамаша яланында. Ул һә тигәнсе кешеләр менән тулды. Ҡайҙа барһам да һоҡландым мин башҡорт ҡыҙҙарына, һөҙҙөгөнә, таңларына гөлгөнә. Гөлнәзирә һәм Лилиә, Айгөл, Гүзәл һәм Сәлиә, сибәрҙәрҙең сибәре гөлгөнә. Башҡорт ҡыҙы булып тыуғанһың, риза бул бәҙҙең ҡоторға, һинән башҡа кем булыр бихал. Башҡорт балаһын үлтерер, ғәжәп донъя күрһәтерһең, көслө рухлы Хәсәй булып ҡал. Көслө рухлы Хәсәй булып ҡал. 2017 йылдың конкурсанттары менән танышһыңмы? Һәр бер ҡатнашыусыға мин бик яҡын танышмын, бик уларға ышанам, бик уларҙың йырҙары ныҡ та оҡшай. Һәр йыл һайын Кош йылы фестивале нимәгәлер арналған. Мәҫәлән, рок-йырсы Дим Мәннәнгә, шағир Гилман Ишкининға, ә кино йылында кино төркөмөнә. Ә быйыл фестиваль Рәмил Ҡолдәүләттең яҡты иҫтәлеге хөрмәтенә үткәрелә. Әйтеп китергә кәрәк, бөгөнгө ҡайһы бер ҡатнашыусылар тап ошо шағирҙың һүҙҙәренә көй һалған. 2 йыр әҙерләп килдем. Берәүһе Рәмил Ҡолдәүләт исемен шиғырҙарына яҙылған инде. Берәүһе үҙем яҙған йырым инде. Мәктәптән һуң ултырып, гитара тотоп уйнап утырып алаң, шунда уйға төрлө уйҙар килә инде башҡа. Шуны яҙып ебәрәң, көй сығараң һәм һүҙҙәр яҙаң. Күҙ бәхете йөзөп көрәштеңме, алыштыңмы көҙөгө яланда, тыуҙым әллә һиңә шул яланда, яуҙа ингән башҡа ҡыландар, тыуҙым әллә һиңә шул яланда.
әйткәндәй, Рәмил Кылдәүләт Әбьялил районынан булган. Кош юлына уның тугандары ла килгән. Улар арасында шагыйрьнең бер туган апайы ла бар. Моғайын, тугандары яшь йырсыларның ижады белән хокланып ултыргандыр. Әйге тыңла бізді хин әсмә, ғұмырыңды емірмәйін тыңла. Неме айтам мен әскелік, хині бітіріп келі әскелікке берішмә. Әскелікке берішмә. Мен байыл Динар Ғайсиндің көрмен. Ол несін дегенде, ол біздің мандыстар бір факультетта оқибыз. Көп кешінен ишіткенім болды, ядымыштардан юқ деп бұдмыштар. Маңлайыңа неме ябылғандан, қасы бұлмай тейіп бұлмыштан. Әмин тарихымды өдемсе адам, әмин тұрмышымды өдемсе құрам. Бұл фестивальга нигет халосы Азамат аға Юлдашбаев хәдер кош юлына эшләргә түгел, ял итәргә килгән. Кош юлының урыны яңы, рухы? Урыны кушылсаның урынын үзгәртү белән сумма үзгәрмәй дигән эшкә бар да. Математика дәресендә шуны һәм әйтерһеңдә кош юл урыннан күчмәгәндә һәм чөнки монда ничә 500 1000 кеше белмәйм, күпме кеше барды, әмма алар һәрбере таныш. Һәрбере таныш, һәм алар Хүрәм буенда, Ясыр районында нитеклем кеше булган, кемдер булган, алар бит монда. Һәм шулык рух, шулык дуслык, татулык, бердәмлек һәм күңел күтәренкелек һәм яңа йөрдәр. Гомерем миннән, шатлыгым миннән иңәгәндә алгаманы, үпкәләнде әйтсен Хасан. Ғафу мине, яратам һине, һиндә мине һөяһең һаман. Yayılған жиегіттері жираяқ ауылдардан Зор қаланың бір йұртына қолын хорарға Шында яшәгән бір байғын қылын қолын хорарға Әй бәлилау, бәлилау Әй бәлилау, бәлилау Кош йылы фестивале сектәрендә шулай ук шигырьләр интернет конкурсы үтте. Шагыйрьләрнең иҗаттарын да без урап үтә алманык. Минең шигырьләрем башкорт әдәбиятында бик ук таралмаган мистика һәм хоррор дигән жанрга карай. Хоррор латин теленнән тәрҗемә ителгәндә котус кыз дигән дәматы. Котус кыз һәм серле дип тәрҗемә итәргә була минең иҗатта. Сегүтте айың, нимәләр уйлайһың? Бүген был дөньяга нисек һин карайһың? Биргән һорауларга эзләмә һин җавап. Сын күңелеңдән алдамайса яра. Дусларым белән килдем монда. Улар минең өчен кыскыра ултырда дип Ümitlənəm. Xəyirsi xəyir birir, Uğandım yolu oңır, Көз алыр сидияқтарға, Həm кетер ерақтарға. Конкурстан тыш сыгыш яһаусылар да етәрлегене. Үткән еллардагы Кош йылы фестиваленең лауреаттары һәм Бәндә Тоникс төркеме. Тыңларһыңмы яшьлек хисләремде, Ярҙарыма ҡушып йырлаһам. Ҡаршы төшмәҫһеңме йөрәгемде, Мөхәббәтем менән сорнаһам. Минең менән тормош һуҡмағына, Риза булырһыңмы үтәргә, Айырылғанда вәғдә бирерһеңме, Ҡабат ҡайтыуыңды көтәргә. Минең менән тормош һуҡмағынан, Риза булырһыңмы
Анда вәгъдә бирерһеңме, ҡабат ҡайтыуымды көтәргә. Ҡасандыр Артур Кәбиров та Ҡош йылы фестивалендә ҡатнашыусы булараҡ ҡына йөрөһә, хәҙер уның вазифаһы бик юғары. Артур ағай жюри ағзаһы рәйесе. Был юлы Ҡош йылы фестивалендә һин тамашасына нимә менән ҡыуандыраһың? Был юлы Ҡош йылында мин шулай уҡ элекке хиттарлы йырлармын тип уйлайым һәм бәлки бер-ике яңы йырлармын тип уйлайым. Жюри ағзаһы булараҡ һинең талаптарың ниндәй ҡатнашыусыларға? Талаптар бөтәһен лә бер үк инде. Үҙҙәренең йырҙары булһын, үҙҙәренең йырҙары, һүҙҙәре, музыкаһы үҙҙәренеке булһын, бар булғас шулай булырға тейеш. Әлдә һин бар, әлдә генә тормош, мине һиннән мәхрүм итмәгән. Йылдар айҡап, юлдарымды байҡап, мин ахыры бушҡа көтмәгән. Бер көн килеп осраштырды бына ике ярҙы, бергә бәйләне урлатҡанмын, ләкин юғалтманым һине. Һинең ҡулыңда әле бәхет, һинең уйыңда һаман яҙмыш, әле яңылыш, күңелеңдә һағыш, ялмай тағыла, инде ҡояш сағыла, ялмай тағыла, инде ҡояш сағыла, ялмай тағыла. Достар, шулай итеп, 4 сәғәтлек концерт та тамамланды. Урындар да билдәләнде. Иң яҡшы вокал номинацияһында Ләйсән Байрамғолова, тамашасы һөйөүе Ислам Рафиҡовта һәм Гөлнур Кирәевала. Иң яҡшы кавер Руслан Ҡунаҡасов, виртуоз гитарасы Фәиз Үҙәнбаев. Ә Денис Ҡаһарманов сәләмәт тормошто пропагандалау өсөн махсус бүләк алды. Ә урындарға күскәндә инде 3-нсе урын Юлдашбай Янбаевта, 2-нселә Илнар Ғаниев, 1-нсе урын Илмира Мәжитова. Ә гран-при яулаусы Ринат Абдулов. Ҡотлайбыҙ уларҙы. Минең хыялым, сөнки мин уже нисә йылдар буена шунда ашҡынып, әҙерләнеп киләм. Хатта буда шатлығым эсемә һыймай. Көтмәгәйнем. Бер, икенсе, өсөнсө бәлки тип уйлағайным. Үҙемдең йырлауым буйынса, үҙемдең көтөүем буйынса. Мин бик шат. Йомшаҡ баҫып атланың ҡарҙарҙан, һалҡын уйҙар һәм яраҡ юл арала. Исемең ҡанымда, йәнемдә һамында, ҡайтарып булмай ваҡытты яңынан. Һин уйымда тән аҫтында алаһың, ут булып яндырып. Һин белмәйһең минең яңғыҙлыҡтан ҡурҡыныс һалҡынлығын. Һин минең йөрәгемдә, күҙ алдымда, йәнемдә, уйымда. Һин ҡанымда. Һаман да ышанып итә алмайым. Нисәмә йыл просто как участник булып йөрдөм дә йөрдөм, монда һаман ышанмайым, аптырайым. Бүләккә һеҙгә нимәләр бирҙеләр? Гитара, наконец-то үҙемдең һәр гитарам була. Нисәмә йыл гитарала уйнайым, үҙемдең гитарам юҡ ине. Мин китермен, бер китермен, шуҡ елдәргә тағылып. Эҙләһәң дә табылмаҫһың, тик иларһың һағынып. Йәнем керһеҙ шуға еңел, көсөйтә елдәрҙең. Үткән елдән һора,
Бында килгәс, мин шуны аңланым. Кош юлы башкорт бард йырсыларын берләштерүсе бердән-бер уникаль проект. Тапшуга ла был фестиваль яшьтәр арасында бик популяр. Ямгыр явуына карамастан, палаткалар корып, усак янында йырдар йырлап, казан тултырып, аштар бешереп ял итүгә бөтәһеләр риза булды. Һау бул, Кош юлы 2017, Кош юлы 2018-дә осрашканга тиклем.